Jaire, Jaire. Good morning, Jaire. Naligo ka na, ne? Uy, naka-fish cut na ikaw agad. Wala. Isang fish cut ka na. Okay. 29 days ka na, no? Bukas, isang buwan ka na, Jaire. Ha? Ba't tumataob ka na? Kabilis naman. Gusto mo na maglakad? Wala. Jaire. Ano? Jaire. Dilat na dilat ang mata mo. Saan ka nakatingin? Jaire. Jaire. Good morning, Jaire. Good morning, Jaire.